Udah dibilangin berhenti kamu ngerokok, kebanyakan deh kamu merokok kok. Rokok apa sih kamu isap itu? Rokokku. Memang merokok terus ngentot, udah bukan obat juga. Kamu kalau paru-paru nggak bisa, udah jangan dipaksa ngentot, jangan dipaksa. Sekarang sudah diberikan obat, anjing diminum. Kalau diberikan obat minum. Batuk terus, capek orang dengar. Nanti bangun tuh mamanya Excel bangun nanti ngentot. Udah ramai.